Fuertes vientos tumbaron un escenario en un cierre de campaña aquí en San Pedro. Desgraciadamente hay lesionados. Ya está ahí Protección Civil, ya están ahí cuerpos de seguridad y ambulancias. Les pido que nos guardemos todos. No hay ni una necesidad de salir. Las siguientes 2 horas estén en resguardo, bajo cuidado, bajo techo. Cuiden mucho a sus hijos.